Maulati kudong mah di fasahata rohanami tu hamu amanami do tinanami nang do tu yanakon nami salam ditabay dewa tama pasu-pasuna tu hamuna luwi-luwi sian nau pinasahat muna tu yanakota horas badihita salhutna. Shalom. Adorang so masuk do pehita tu kebaktian cumolo mahita martangiang nahohom dimulai. Amin. Maradehita. Marhiti-hiti guar ni debata ama
dohot kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot kuari todi para badia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diahu, dang diahu na punasa, poda ni namar suruau doi, molo adong manangise nama bahen lomo ni rohani amai, boto ni ido tarengot tu podai, manang nasian amai, manang nasian debatai, manang nahu hatahon sian roha-rohaku sadiri. Songon nani dok ni surati, akabatangaik na mangulu doma baur sian pamatang ni na porsea diahu. Haleluya. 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 Martangnya kita, Ali Tuhan debata parguguna sohaturusan, amanami saleleng nilalengna, asimaroham, namangaramu tiham, sian nasai laon rasi rasanuang, jala asini roham dona, mangalehon barita nauli, gabi hanguluan nami, saya si maroham, saya buha marohanami jalalehon todim nabadiai, asahuatu si hami sudi panogunogum dohot pabahenanmu nabalgai, payan ma hatam di bagasan rohanami, asa mardami jala sonang hami, jalalam ibaru rohanami marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Patik ni debata di minggu tas sadarion ima patik parjulu satu pau paton ta payutihut ma patik parjulu ahudu cahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi kanaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gicang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan naik na di toru ni tano yang gotung gabesi sobaon manang sioluan patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang goso ture dalanna aihonauhum na dusugot akan amar sine yang di guarna pau paton ingot hamu mapabadiahon are minggui di naono mari ma ulah hamu nasa siulaonmu layanggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak penamangebati hutam ai di nono mari do di toppa de batalangi dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni
di bahenido ubahen nadi pasu debata jahuba ari para diananai jala di parabadiai songonima sahatna rap mangidogogo mahita sian tuhata ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobaratu patikmi amin. Maredehita Tato potima dosata dua dupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung napungudu hami di colom martangi yang tuho. Ida da mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagudangidu. Saya si maroham mida sadok bangsomi. Se sama dosa nami saluhutna. Sai sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahonami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami amin. Baga-bagani debata taringo tuha sesani dosata musat pi akaduluk jalahumutal pe akarobian alayanggo parasini rohakku nasotu pamusat sianho jala padan ni hada meok kuna sotupa humordit ninna Tuhan Jehovah si asiho hasangapon ma di debata nadegicang amin. Maredehita epistel di mingguta sadarion imana dienet sian Lukas sia mamukasian ayat 22 1 27 marasorin soring mahita majahasa laos di dogma ia anak ni jolmai ikon gudang do taononna bolok konon ni akka panungganei situa ni malim dohot siboto surat do ibana dungi pusaod do jalamulak mangolu diari patoluhon
ayaguan hosama na naing paluahon hosana alaina aguan hosa alaniahu idona palua hosa asa naolo maila alaniahu dohot alaniaka hataki pailaon ni anak ni jolmaido ibana dinaro ibana di bagagasan hasangapon na di ibana dohot na di amai rapon akka suruan nabadiyai soanido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata calana peopsa amen marede hita Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsia didibata jahuba ido ama pargogona suatu dusan na tomo palangit dohot anuon ahu porsia di Yesus Kristus hanak ni debata hubana sesarai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siantod di parbadia adorang sohagubuhan iro tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinasilang natua tu banuato rudung ditanom namulak mangolo di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamon nirabata Jehovah amanai pargogona sohatu dusani disi maibana pai mamulak sogotu tanoon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsia ditodi parbadia celadok sadahuria nabadia huria to panyala Kristen akan nabadia do dasa nidosa do dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate do dihangoluan na sorasuda amin. Tapi gema korsian ina Esther duk sidungi dilanjuton ama Salob.
Tapi gimana tik-ting dohot buah-buah. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita salhuna. Tapi itu matik kena meragam ima di Minggu tanggal 15 September 2024. Guar ni Minggu ta sadaron ima Minggu pasap lonom dung Trinitatis lapatanna hasitulu sadaun ni debata. Topik Minggu ay dinggaddo uhum ni Jehovah tuho. Dapat dua on kelompok kortu per minggu di tanggal 22 September 2024 tabereng ma di wartata. Dapat tulu on ibadah minggu di pukul 7.30 wib ima ibadah minggu tanggal 22 September 2024 nanengro kita memakai bahasa Batak. Napaupat pertahanan sektor di hari Selasa ima tanggal 17 September sektor Judea keluarga R Samosir Boru Purbanahinan, sektor kanan di keluarga Sitowe Huta Barat Boru Manalu, di sektor Efesus di keluarga W Huta Barat Boru Nenggolan, di sektor Galatia di keluarga M Panjaitan Boru Manurung, di sektor Filipi keluarga A Nenggolan Boru Ambarita. Di hari Rabu tanggal 11 September, sektor Betania sektor Sion di keluarga F Doluk Saribu Boru Pakpahan, sektor Betania keluarga T Tapu Bolon Boru Syaturi, di sektor Roma BPH sektor, di Nasaret keluarga N Sinaga Boru Saragi, di sektor Kolose keluarga J Simarmata Boru Siregar, di sektor Bethlehem di keluarga K Manalu Boru Nenggolan, alamat tabereng Madiwartata masing-masing. Dapat 5 tahun penampilan kreativitas dalam rangka pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka pesta Gotilon di Minggu Tasadaron na di kebaktian Pitu Tolupuru doho di kebaktian jam 10 wib ima sian remaja naposo. Jala di Minggu naro di ibadah pukul Pitu Tolupuru wib doho di pukul 10 wib ima sian panitia inti na pawanopon dana na sorang. Di hari Sabtu tanggal 7 September 2024 di basa-basa Tuhatta Dusadadat anak Boru ima di keluarga R 5 juta Boru Tabunan sian sektor Filipi hipas dodak danaki suang songoni naturasna napa pituhon ibadah triulan PND. Di hari Sabtu tanggal 21 September 2024 nanangro di Patupado ibadah triulan PND Manang Persekutuan Naposo Distrik HKBP Distrik 28 Deposkap nani dohotan ni remaja Naposo nari Rosian Sude Huria Nadong di Distrik 28 Deposkapon paringana di Huriatta HKBP Cimanggis masuk mulai pukul 10 wib. Nah, pawaluhon amplop diakoni sosial di hari Minggu tanggal 22 September 2024 nanaengro patu-paut tadu papungu pilihan amplop diakoni sosial tuhuria na pasiahon ruas namodding nungaju molo marujungulu sahalak ruas ama sian huriatta ima amatta hariman hutauruk tubuh di tanggal 2 September 1974 modding di hari Senin tanggal 10 September 2024 tutup usia 50 tahun. Nahina baluhon ni inat taha boru pusunggu sian sektor Sion. Na paduahon nung ngajumulu marujungulu sahalak ruas ama sian huriatta ima amatta lancas silaban tubuh di tanggal 2 Februari 1910 modding dari Rabu tanggal 11 September 2024 tutup usia 44 tahun 7 bulan. Nani nahabaluhon ni inatta boru pajetan sa sektor kanan. Tatangnya koma angget tubi butarapul ke rohani keluarga na ditinggal honna. Na pasapuluhon torok ni ruas tamadohoti per minggu di tanggal 2 September 2024 gudangna 726 halak. 10 sada ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 42 halak
ulang tahun pernikahan opak keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Ima periode tanggal sia 1 tanggal 15 September 2024. Hatani debata pasikopulas niroha nunga tersurat di Rom 15 ayat 10 alai gokma di basa-basa debata napuna pakirimoni tuhamura gam ni halalas niroha do dame di bagasan haporsyaun asalam sumurung hawu mar pakirimon pinargogoan ni tod di Purbadia. Nomor 12 pilihan iuran de kondisi sosial huria torp na pasaton pilihan iuran de kondisi sosial huria di bagasan minggon gudang na opak kakak jumlah 100.000. Nomor 10 pilihan iuran manang tahunan. Torok na pasatu pilihan bulanan manang tahunan di bagasan minggon gudang na tulukaka do jumlah 1 juta rupiah. Maulate madi pasat huriat datu sidi ruas na pasaton pilihan bulanan na dohot iuran dia kondisi sosial 1 bulan September 2024. Tuak kana so pasahaton dope taingo maamang inang makarikot tan pasahaton sa gaduk bulat huria marhite parhalado sektor tabe. Nomor 14 kewangan huria tu huria gudang na 6.204.200 rupiah tu pembangunan 1.811.850 rupiah sentralisasi Manang Pusat 7.462.150 rupiah. Jumlah keseluruhan 15.470.000 rupiah. Molotung adong pilihan na tercatat manang salah redaksi akta pilihan asa dihubungi parhalado radero kami padenggaton. Songonima titing nama sado si pamasaw di tonga-tonga ni huriatta. Sa di pas-pas utuhat tami pilihan ni besanga di warna. Amen. Tabigi makorus yang remaja.
Maradehita dohot pasahat pelian. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Huria nitu hatta tajalo mahata ni debata na tersurat di buku Pesalmen biddu 110 onom ayat sada sahat rodi ayat sia. Songono mahata na disi. Holong do rohaku di Jahoba, ala naung ditangihon jauh-jauh parhurajayokku. Ainunga di paeleng pinggol na tuau. Jadi say jawokku maibana salileng ahu mangolu. Nunga pola dihaliangi akarate ni hamateanau. Jalan nunga pola mangonai tuau akka hagogutan ni banuatoro. Nunga pola mangonai tuau hagogutan dohot pardangolan. Dungi hupa jauh-jauh ma goar ni Jahoba. Ale Jahoba say palua ma todiki. Para si roha do Jahoba jalana bonar. Jala para si roha do debatatai. Si ramoti akka si ujur roha do Jahoba. Nung ngatung tarjepol au jadi ibana mangurupi au. Mulak maho ale todiku tu para dianami. Ay denggado uhum ni Jahoba tuho. Tongodo nunga di paluaho todiku sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu. Patu sian partuk Tuhan. Sai marparange di jolo ni Jahoba maau. Di akka luat ni halak na mangolu. Ido sahatna. Huria na inaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di sada peribahasa manang pantun di dok, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun kemana? Ada yang ibu tuh halakon. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Pantunon marlapatan bahwa mata punya peran penting. Tidak hanya melihat, tapi menilai dan menetapkan. Ada orang yang hanya sekali lihat, dia langsung naksir. Itu yang disebut dengan love at the first sight. Cinta pada pandangan pertama. Biasanya lebih hati-hati love at the first sight. Karena dia hanya baru sekali lihat. Rikot takas di ida dinilai baru ditotopon. Siani maanon ruar manang nirok naking gawe turun tu bagasan hati, gawe sada komitmen manang sada janji di guare manakaning gawe holong. Huria na hinaholongan par pesalmen diturpuhon biddu 110 nomon, maka tidakon holong nirohana tutuhan debata. Dang love at the first sight ibana. Alai dung dipaidai-dai mana sudi nabi nahin ni debata. Dung dinilai jala di timbang-timbang ibana sudi pabahenan ni debata. Dung idok ibana mana kaningan daya sadai holong do rohaku di Jahoba. Dung saluhut na akan nabi nahin ni debata akan nadinggan di tonga-tonga ningoluna. Tarlumubi ditiki di bagasan hasusaan si taonon paru kilon par pesalmen. Takas di ida ibana, di sido debata mangurupi ibana, paluahon hut, parwarhon ibana, sian saluhut akasi taonon nang persoryon. Didok ditiki dihaliangi ratte ni hamatean, saat tali-tali maut melilitinya. Ditiki dihagogotan di Banuatoru, saat kegentaran dunia orang mati menghampirinya. Dungi ditiki dihagogotan doho pardangolan, saat mengalami kesesakan dan di dalam kedukaan. Takas di sude situasi di ida matana sadiri, di ida jala di hilala parpesalmeni sadiri,
naolo Tuhani manangihon jauh-jauhna jalana paeleng pinggolna tumangihon saluhna aka hoi-hoi ni par pesalmen. Disimai dok ibana holong dorohaku di Jehovah, aku mencintai Tuhan. Atar miri maon tu edeni dongan sabutuhanami Josh Groban. Tadi mulai Josh Groban dogorna. Josh Groban. When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burden be. Nanti di ref dia bilang, you raise me up so I can stand on mountain. You raise me up. Apa? When I walk on a stormy seas itu ya. Jadi di stormy seas pun dia, walau dia berjalan dalam lautan yang penuh dengan badai, tapi dia bisa tetap berjalan, bertahan. Karena apa? Karena Tuhan menolongnya. Allah Tuhan ini mangurupi ibana hut napaluahon ibana. Hama kamanginang sianon naing takas dihita salu nakana porsea bahwa jonok do Tuhani diaka nama jauh warna. Jonok do Tuhani diakan na jauh-jauh tu ibana. Tuhan tidak pernah terlalu sibuk sehingga dia tidak menjawab setiap seruan dari orang-orang yang memanggil namanya. Alani ido molo jonok do Tuhani songoni matahilala godang akan nadinggan nabi nahin na di tonga-tonga itu ngoluta. Kebaikan Tuhan itu berlimpah dalam kehidupan orang percaya. Kebaikan Tuhan sering diibaratkan seperti matahari yang setiap hari akan terbit dari timur untuk menyinari setiap orang tanpa terkecuali setiap orang. Songoni makan adinggan di bahed debata tu saluhut nahalak. Ganu pari terus adong akan adinggan di lehot tuhita. Kebaikan Tuhan sering diibaratkan seperti sungai yang mengalir, terus mengalir mencari tempat yang terendah. Songoni ma debata mabain akan adinggan tu saluhut nahalak. Mulai dok aka tempat terendah terhadap orang-orang yang hina, orang-orang yang terpuruk, orang-orang yang lemah, orang-orang yang sederhana. Alani ido akan menginang sadari dan perhatikanlah. Bisa saja karena sudah biasa, akhirnya kita tidak sadar dan memperhatikan lagi setiap kebaikan-kebaikan yang diperbuat Tuhan. Boy doala setiap hari kita, ya udah modom dungi hehe. Saya tayetong gabidang tahilala bedisi debata mengula di prosesi. Modom dang taboto hana masalay boy musahita hehe siap podomata asing manggo halakon onggon ngagudangan na idungoy namon. Iya kan? Masih banyak yang bisa bangun sendiri atau dibanguni orang tuanya. Masih bangun sendiri, puji Tuhan. Molo somal taulahon sutung do gabet dang tapakilalaho be tindakan ni debata di saluhu nai. Boy padungoho kita manogo nai siap podomata. Ketika kita bisa senantiasa menghirup udara secara gratis, bisa saja itu membuat kita akhirnya merasa ini sudah biasa. Tidak ada lagi campur tangan Tuhan di sana. Allah yang gunuaing odol hono matuhita, sadari dan perhatikanlah kebaikan-kebaikan Tuhan di dalam kehidupanmu. Atong molosongoni godang ni akan nadinggan nabinahin ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni akan naporsea. Bohado resporta tu si. Bohado somal na hita merespon akan nadinggan nabinahin ni dongan na asing tu hita. Biasana respon natapatupa kalau ada orang berbuat baik kepada kita, respon yang biasa adalah yang pertama mengucapkan terima kasih. Yang kedua, kita akhirnya menceritakan kebaikan-kebaikannya kepada orang lain. Dan yang ketiga adalah dengan cara membalasnya. Tolu sikap on secara otomatis biasana ruar sia dirita molo adong halak mabain nadenggat tu hita. Maka mari kita adopsi 3 sikap ini juga. Bagaimana respon kita saat ini ketika firman Tuhan berkata,
Tuhan memberikan, menunjukkan kebaikannya kepada setiap orang percaya. Alani ina parjolo di dok madok mauliate, mengucapkan terima kasih dengan cara apa? Dengan cara mengasihi Tuhan. Madok mauliate marhite Makkah holongi debata di tonga-tonga ni ngoluna. Di dok parpesalmen di ayat 10 sada diturpuk tai di dok ibana sude jolma pergabus. Semua orang atau semua manusia pembohong. Alai anggo Tuhan debata dirajumi perpesalmen ibana do ale-ale nasatia na olo rade manangihon jauh-jauhna. Tuhan adalah sahabat yang setia, yang senantiasa mau menyendengkan telinganya untuk mendengarkan seruan orang-orang yang memanggil namanya. Di bahenido di dok parpesalmen jowokku madebata salelengau mangulu. Di hamolatehon parpesalmen doi marhite nama kaholongi Tuhan debata ibana di tonga-tonga ni ngoluna marhite hata haholongaku ma Jahova. Alai odang holan padohan nani dok ni parpesalmen. Alai sudi ritme ni ngoluni ibana pataridahon haholonganna maradopon Tuhan debata. Di ayat 2 idok dia akan memanggil Allah berseru kepada Tuhan Allah seumur hidupnya. Jadi seluruh ritme hidupnya menunjukkan bahwa dia sungguh-sungguh mengasihi Allah. Dungi di ayat 4 idok sayhupa jauh-jauh dogoar ni Jahova. Berarti ada tindakan yang kontinu atau berkelanjutan di dalam kehidupannya untuk bergantung kepada Tuhan Allah. Di Jeremia 33 ayat 3 di dok debatado jauh maho tuao asa hualusiho asa hupabotoho tuho hata akka nabulun dohot nasokal akka nasobinotomi. Yeremia 33 ayat 3, berserulah kepadaku maka aku akan menjawab engkau dan akan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar dan yang tidak terpahami, yakni hal-hal yang tidak kau ketahui. Dungi respon napaduahon didok nakaning mamaritahon dengan bahasa, menceritakan kebaikan yang kita telah terima. Mamaritahon saluhuna dengan bahasa Nabi Nahin ni debata di tonga-tonga ni ngoluton merhitei mabui mulak todion tu paradiananna. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan kita mampu menenangkan jiwa. Tenanglah hai jiwaku. Tuhanlah sumber pertolongan. Di dok ibana di ayat 5 para siroha jala nabonardo Jahova. Tuhan adalah pengasih dan adil. Dungi di ayat onom si ramoti si ujur roha, dia memelihara orang-orang yang sederhana dan orang lemah. Di ayat walu si palua toddi sian hamatean mata sian ilu-ilu pat sian partuk Tuhan. Dia meluputkan dari maut, mata dari air mata, kaki daripada tersandung. Alani ima unang besai busisaon hotodikku ninna ibana. Unang besai holsoan hotodikku. Unang saya tuki, unang saya rosak todim. Haposi madebata. Didok di Lukas 10 ayat 27. Apa yang tidak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Allah. Naso tarpatu pajolma, tarpatu padebatado. Jadi mengapa engkau tertekan hai jiwaku? Kalau aku tahu apa yang tidak bisa diberikan manusia bisa diberikan oleh Tuhan Allahku. Tenanglah kau hai jiwaku. Molotungpe di bagasan parukilon, di bagasan sitaono konuaeng ingok ma. Holan pangujunan na patut dijolma do naung mangonai Tuhamu. Haposad do debata dang luason nahamu ujunan lobisian gugumuna. Ibana naparohon pangujunani laus ibana do mabahen hapatianna asa tartaon hamu. Pencobaan-pencobaan yang kamu alami ialah pencobaan-pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia. Sebab Allah setia dan karena itu
Ia tidak akan membiarkan kamu dicobai melampaui kekuatanmu. Pada waktu kamu dicobai, Ia akan memberikan kepadamu jalan keluar sehingga kamu dapat menanggungnya. 1 Korintus 10 ayat 13. Oleh karena itu, ceritakanlah, kembalilah tenang jiwamu, sebab Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Napatuluhon Oman Aparbudi. Respon disudedenggan ni uhum ni debata atas segala perbuatan-perbuatan baik Tuhan, yang terbaik adalah dengan membalaskannya. Mabalos dengan ni uhum ni debata. Jadi parpesalmen madok di ayat sia, di ayat terakhir ni turpuca mitata, sai marparange di jolo ni Jahoba maau di akaluat ni halak na mangulu. Jadi ini menjadi janji, komitmen bagi pemazmur bahwa dia akan senantiasa membalas kebaikan Tuhan dengan cara berjalan di hadapan Tuhan. Marparange di jolo ni Jahoba. Marparange di jolo ni Jahoba atau boleh berjalan di hadapan Tuhan, NIV mengatakannya dengan may walk before the Lord. Jadi walk before itu adalah ungkapan yang atau frasa yang mengandung arti aku akan menyenangkan Tuhan, aku akan mengabdikan diri untuk menyembah dan melayani Tuhan dengan segala konsekuensinya. Ima mulai didok walk before. Jadi walk before the Lord berarti dia mau mengabdikan dirinya untuk menyembah dan melayani Tuhan dengan segala konsekuensinya. Odo narido di epistel nakaningani marhite hata mangihutton Yesus. Manang ise nana yang mangihutton Yesus di swadaho madirina dituhu masilang na dipaporsatton tu ibana ari-ari. Barang siapa mau mengikut Yesus, dia harus berani menyangkal diri dan memikul salib yang diberikan kepadanya. Asa mulai dok mangihutton Yesus, mengikut Yesus, kita harus belajar mengubah apa yang perlu kita utamakan dalam hidup, lalu belajar memahami apa yang diutamakan Yesus. Kita mengubah apa yang perlu kita prihatinkan dalam hidup, lalu belajar merasakan apa yang menjadi keprihatinan Tuhan Yesus. Mengubah arah hidup kita, lalu belajar memegang arah hidup Yesus. Mengikut Yesus artinya kita berjalan di jejak kaki Tuhan Yesus Kristus. Maka kita akan menyesuaikan ritme, gerakan dan seluruh hidup kita sesuai dengan langkah Tuhan Yesus. Saya sebut khotbah minggu lalu bahwa Yesus ketika dia di dunia, dia senantiasa melangkah kepada 3 tempat yang berbeda dan selalu sekaligus menjadi bahan keprihatinannya, yaitu the last, the least, the lost. The last adalah bagi orang-orang yang terpinggirkan di tengah-tengah dunia ini. Lalu the least, orang-orang yang paling hina di dunia ini. Lalu the lost, orang-orang yang terhilang. Kesana Yesus melangkah melayani mereka dengan segala konsekuensinya. Kepada orang-orang terpinggirkan, kepada orang-orang terhina, dan kepada orang-orang terhilang. Berjalan di hadapan Tuhan harus memiliki prinsip yang teguh. Penderitaan apapun tidak dapat merongrong imannya. Atong dihamunaka manami nanami. Marnida sudedenggan basani debata di tonga-tonga ni ngoluta. Naing dodohonon songon nahina tidakon ni hatani buku edeta, buku ede nomor 202. Di ayat sada di dok. Huhaholongi hogogoku, huhaholongi hotakas, marhite-hite pabahenakku, nang sian nasa rohakon. Dungi di ayat 2 dok imana. Huhaholongi hongoluku, aihodo ali-aleku. Atong marnida sude akan adenggan nabi nahen ni Tuhani. Dari mata turun ke hati. Hendaklah kita mengasihi Tuhan. Tahati dakomon, khusus di ayat pitu. Saya undang amang inang untuk menyanyikan bersama ayat 7. Lausoman no menutup jamitata 202
ayat pitu. Amin martangi yang mahita, ali Tuhan dewata. Mernida saluhut pabahenammu akan nadinggan dingulu nami. Tutu di bagasan manugoton naing sudi hami maka tidakkon. Huha holongi hami maho Tuhan sian saluhut gogo nami. Aihodo tupal nami nang dinarau tos hosanamion. Unang sumurut hami ale Tuhan nang ragam parsoryon ningolu naing mahot hami jongjong maka haholongi ho disudi gulmit ni ngolu nami ale Tuhan unang ma parar saluh na aka arsak aka dosa nahu ulah hami alai anggiat manian merhite pakkaholongim sai pasahatommu akan nadinggan di ngulu nami ganup mersada-sada jalahu haposi hami jonok doho di akan nama jogoarmu alani ale Tuhan sai paeleng mapinggolmu di jauh-jauh ni sudi ruas ni huriam sianda danak namet met sahatu akan nama tua aka disihol ni rohani nasida Tuhan di aka arsak dohot aka persorion nang pergumulan si taonon ni nasida homa nama dongani na marguguihon nasida na parwarhon nasida ruar sian aka persoalan ni ngoluna posdo rohanami hodo debatana guk huaso alani iurupi mangulu namion hobar tulomo ni roham Tuhan debata marhite todim todi perbadia say anggiat pargogoammu hamion laho mangatusi huhut mangulahon hatam di ngulu nami siabari Tuhan debata wadiho kami masudi ruasmon di sudi gulmi ni ngulu ni nasida homa na totong merdalan di jolo ni nasida jala ihut tonon nama huale Tuhan to aka ulaon nadinggan na hobar tulomo ni roham pasu-pasu ruasmu na marukil alanya kaparsahiton surduk ko tangamu na labohitu pamatang ni nasida asa anggiat tanggal nasa panahit sian pamatangna pasu-pasu aka ruasmina di bagasan arsak dohot hawot ni roha apuli roha nasida Tuhan asa anggiat totong boy mernida aka denggan di basam si pasahatomu do petungulu ni nasida to aka tikina neng ro atong ali Tuhan ihutonon nami maho disudi lakka nami merdalan mahami ali Tuhan mangihut toko naing matutuhu paubahami diri nami akadia hata dohot pabahenan nasitong hobar tolomoni roham ima hata honon nami dohot ulah honon nami di ngulu namion Tuhan debata losongonima hodiho kami sudia kayanak kun ni ruasmon paso-paso maganup lakkana Tuhan asa si pangului dia kaajar nadinggan mangihut toko manasida Tuhan dihaposoon ni nasida pada usia nakaela-ela ni haportibion dohot hamajuon ni jamanon asa unang mago nanggusada sian nasida atong Tuhan nami di bagasan saminggon uhutonon nami mahu disudi ulaon nami pasu-pasu mahami pasu-pasu ruasmon urasi hami sia dosa pangalosion nami asalam talup hami gabe habauran ni pasu-pasum holan marhite guarna anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin marede hita lausi somata pasahat pelian napa duahom
Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mi tuhami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaorhon ma damena tutondim.